The sovereign Lord says, I myself will search for my sheep and look after them. Ezekiel 34, verse 11. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. God Runs After Us was written by Leslie Koh and read by Stephen Tabor. Ezekiel chapter 34, verses 11 through 16. For this is what the sovereign Lord says, I myself will search for my sheep and look after them. As a shepherd looks after his scattered flock when he is with them, so will I look after my sheep. I will rescue them from all the places where they were scattered on a day of clouds and darkness. I will bring them out from the nations and gather them from the countries, and I will bring them into their own land. I will pasture them on the mountains of Israel, in the ravines, and in all the settlements in the land. I will tend them in a good pasture, and the mountain heights of Israel will be their grazing land. There they will lie down in good grazing land, and there they will feed in a rich pasture on the mountains of Israel. I myself will tend my sheep and have them lie down, declares the sovereign Lord. I will search for the lost and bring back the strays. I will bind up the injured and strengthen the weak. But the sleek and the strong I will destroy. I will shepherd the flock with justice. God Runs After Us, written by Leslie Koh. For years, Evan struggled with an addiction that kept him from drawing close to God. How can I be worthy of his love? He wondered. So while he kept going to church, he felt that there was an unbridgeable chasm that kept him separated from God. Yet, whenever Evan prayed earnestly for something, God seemed to answer him. God also sent people to encourage and comfort him in difficult times. After some years, Evan realized God was constantly pursuing him and showing that he'd always loved and cared for him. And that's when he began to trust in God's forgiveness and love. Now I know that I'm forgiven and can let God draw me close to him, even though I'm still struggling with my addiction, he said. Ezekiel 34:11 through 16 tells us of a God who pursued his people. I myself will search for my sheep and look after them, he said, vowing to rescue them and provide for them abundantly. This was after their human leaders had abandoned them, and they themselves disobeyed their true shepherd. Whether we're helpless victims of circumstances or struggling with the consequences of our own sin, God pursues us in love. In his mercy and grace, he draws us back to him. If you've forgotten God, turn back to him. Then, as he leads, continue to walk with him each day. Let's pray together. Dear Lord, thank you for pursuing us with your unrelenting love and grace, even when we stray. Help us to turn back to you and follow your leading each day, trusting in your care and guidance. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God shown you that He cares for you and loves you? How can you let Him draw you closer to Him? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol el mechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood er orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel menga kangkum. Ngii di lak el mecherocher a odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak lungil donga mecherocher el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek e kede omeksau er tir el menga beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. Ng ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisichii a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum e ng sebechel el ngar er ngii a rellii a health er ngii er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim me a lechub e ng salad el obengkel a ngii di el consommé me a lechub e ng meat me a lechub e ng malk me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk me a pork me a beef. E dirrek kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk me a lechub e ng ngikel me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk monga kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. Teletelel a Maiolt, Mother er Belau er chelecha el sils, Tuesday el February 11, el mo er a klok er a Wednesday el February 12. A domes er a dolech, kot el klou el dolech er chelecha el tutau a 7:30 a.m. me ng ngar er a 5 feet. Kot el kekerei el dolech, 1:10 p.m. me a 2.1 feet. Ongeru el klou el dolech a mo 6:47 p.m., 5.7 feet. Ongeru el kekerei el dolech mo 1:40 a.m., 1 er a klukuk, me a negative 0.2 feet. 13 a buil, a ngeltel a sils er a kebesengei a 6:12 p.m., e ngmasech a 1 er a klukuk a 6:20 a.m. Kot el mo bab el klead er chelecha el sils a mo bab el mo bedul a 85 degrees. A domes er a eanged er chelecha el sils, e ng di mo mesid el mekngit a eanged el obengkel a 60% el techellel a uchul. Dululel a eolt, ngar er a east, el remurt er a 15 to 20 miles per hour, daob er a ikrel a chelemoll, mo ngar er a 4 to 6 feet, a desaob el mo bedul a north, a ngar er a 5 to 7 feet, mo bedul a northeast, a 3 to 4 feet. Teletelel a eanged er a kebesengei, me ng dirrek el di mo mesid el mekngit a eanged el obengkel a 40% el techellel a uchul. Dululel a eolt, melemolem el ngar er a east, el remurt er a 15 to 20 miles per hour, daob er a ikrel a chelemoll, a mo ngar er a 4 to 6 feet, a desaob el mo bedul a north, ngar er a 5 to 7 feet, e a mo bedul a northeast, a 3 to 4 feet. Mo teletelel a eanged er a klukuk, el Wednesday, e ng dirrek el mo di mekngit a eanged el obengkel a 50% el techellel a uchul. A dululel a eolt, melemolem el ngar er a east, el remurt er a 15 to 20 miles per hour, daob er a ikrel a chelemoll, mo ngar er a 4 to 6 feet, a desaob el mo bedul a north, a ngar er a 5 to 7 feet, e a mo bedul a northeast, a ngar er a 3 to 4 feet. Di uleklatk el kmo sel high surf advisory is in effect el mo bedul a 5 o'clock p.m. er a Thursday. Announcement. Ngerduuch Corporation would like to inform the general public that they will be selling fresh milkfish on February the 10th, 2025, which is Monday. They will start to accept your orders starting today, February the 10th, until February 11, 2025. Prices are as follows. $4.50 for bone-in and $6 for boneless. For your orders, please call 587-1289 or text to 779-2799 and leave your contact details. You can pick up your orders at the Drop Off Bar and Grill on February the 10th, 2025 at 2:30 p.m. onwards and on February 11th, 2025 at 8 a.m. to 5 p.m. Thank you. A Ngerdubech Corporation a kmal soal ouchais er a buai el uase te mo olterau a chao er a 10 el kebesengil me a 11 el kebesengil a ongeru el buil er chelecha el rak, me le uaisei a cheral a chao a 9 el kluk me a delob a ta el bond er a ikel ngar er ngii a tendel, e a ikel diak a tendel a 6 el kluk a ta el bond. Me le uaisei e ng sebechir el place a order er kemiu er a dengua el 587-1289 me a lechub e ng text el mo er a 779-2799 e mecheng claim me a dengua er kau. E sebechir el pick up a orders er kemiu er a Drop Off Bar and Grill er a 10 el kebesengil a buil er a 3 el klok me a tedobech er a ita sils el mong, e kuk 11 el kebesengil a buil e ng 8 el klok er a tutau el mo er a 5 el klok, e sebechir el pick up a orders er kemiu e kom kmal mesulang. Public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested business companies to supply fish feed supply for ROP. Specifications for needed items will be available after February 24, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief Property and Supply Division, at the address noted below for copies of the specifications. This is 100% funded by Climate Change Fund, M24MAFECCF-30517450. Invitation for bid number IFB 13-25. Public notice from February 10, 2025 to February 24, 2025. Bidding period from February 25, 2025 to March 25, 2025. Opening date on March 26, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. on March 25, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number as well as the company name must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 767-2552, fax at 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Health and Human Services in providing caregiver services for their transition facility. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the U.S. CDC federal grant. Specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 17, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-20, public notice from January 31, 2025 to February 14, 2025, bidding period from February 17, 2025 to March 3, 2025, bid opening on March 4, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing at hr@palaugov.org. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Education in providing the Iowa Assessment Analysis to all public and private schools for the school year 2024 to 2025. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 17, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. Specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-19. Public notice from January 31, 2025 to February 14, 2025. Bidding period from February 17, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing at hr@palaugov.org. Love is in the air. Celebrate love this Valentine's Day. Shows how much you care by giving your loved ones a bouquet of flowers to remember from Chen's Flower Shop, located at Malakal. We have roses from Guam and assorted flowers that we can arrange in a variety of style. We have balloons, stuffed toys, and chocolates to go with your arrangements. Please call 488-2628 or 488-1595 and ask for Benji for more information. Happy Valentine's. Have a nice day. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall a oltobed er ngii a Ngiribkal Robert Temei, me a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, me a Ibedul er a Idong Adolf Temei, el kirel a kemeldilel a ngeleked er a Hilton Gibbons, el ngelekel a Florencio me a Ngedikes Gibbons, el mlo smecher er se er a edei el kebesengil er a ongeru el buil, February 3, 2025. Me a bedengel ngka el buik a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Friday, el 14 el kebesengil ongeru el buil, February 14, 2025, er a 9 el klok er a tutau, 9 AM, el di mo kemeldiil er a Palau Funeral Home el mo sueleb e mo medakl er a olekull er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me a Oreor a ki mesubed er kau el Ngirachetet Nobertiano, Graciano, Modesta Ngirasuei, Sabrina Osilek, rengelekel a Dirrachur Mekoll, me a rengelekel a Ngirur Ngirameketii, Rengiil Medalarak, Minister Steven Victor, Delegate Elender Ngirameketii, me a rengelekel a mle Ngirachetet el Ngiringeruangel Ratina me a Kubari Ngiraikelau, e olengit el mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Senate President Hokkons Baules, mkasbesubed e kom a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Ngiribkal a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl, me a ta er ngii er a Miriam Isechal, e olengit el mei me dechelim er tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er kau el Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Dirrakebou Keiko Bedor, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Iechad er a Ibukl Kione Isechal, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dilsechelong Gloria Worswick, mo subed er a rengelekiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed el mo er a rengelekel a mle Ngiribkal Tmangaisang er a Lilian Uludong, mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai a ki dirrek el mesubed er kau el Richeriu er a Kemur Ililau, me a Teres Ililau, e olengit mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el osisiu el subed a mo er a Techedib Kalistus Titus Reksid, me a Ruth Cherar Ivan Rubeang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Imeliik a ki mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Rengulbai, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucherriang Blesam er a Henry Blesam, kasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mekesong, e olengit me kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngiribkal, el mo mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a ki mesubed er a Uodelchad er a Urbau Ines Santos, Dirrangerkebai Paul Kumangai, Dirraekelbai Rose Joseph, Dirraesbar Karen K. Obichang, Ina Rivera, Imra Pulengong, Chewin Philip, Lucia Santos, Rosela Masami, Lazarena Tmetuchl, Vivian Tellei, Doctor Luisa Santos, Loyola Tuelbang, Imengel Demei, Dirraibuuch Demei, Julia Ringang, Melanie Ringang Koel, Dilptu Ringang Lol, Dana Gibbons, Claudia Rivera, me a Tiffany Rivera, Carson Ubedei, Tebai Sumang, Ngirurior Felix Merep, Ralph Ubedei, Flavin Tuelbang, Benari Gibbons, Milang Aberdong, me a Ochei Ringang. Dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Rengulbai er a mle Kabenor Tmeong Rengulbai, me a Dirrakltal Iabed me a Ngior Mesiochel, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. A tokubets el subed a mo er a Emiko Ngiramerang, Isidora Olkeriil, Tona Sokok, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil, mo subed er a rengelekiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a kmal tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei a mo er a Rechiungel me a Ebil Rechiungel Doctor Ulai Otobed, e kmal olengit mkasbesubed e mei me dechelim er ngii a Dilibedul er tia el chelebuul. Ileakl el subed a mla er a Ngiribkal Robert Temei, me a Ibedul er a Idong Adolf Temei, el mo er a Uodelchad er a Mellong a Biki Kanai, me a Remengesau Dave Orrukem, mkasbesubed el ngelekel a Korei, e mei me chelmengmam el rengelekel a Meas. Tokubets el ileakl el subedel a Dana Gibbons a mo er a Hilbert Erong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me chelmengmam er tia el chelebuul. Dirrek el ileakl el subedel a Dana Gibbons a mo er a Floriano Felix, me a Dirraingeaol Reiko Adelbai, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim. Tokubets el ileakl el subedel a Ngiribkal Robert Temei a mo er a rengelekel a Ngiribkal el ngar er a bkul a Tiul, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A bedengel a Hilton Gibbons a mo tuobed er a morgue er a 9 el klok er a tutau er a Friday, February 14, 2025, el di mengemeldiil er a Palau Funeral Home el mo sueleb e mo melakl. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me di bo dekldmokl el kirel tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked el merolang er a delongeled. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiribkal Robert Temei. Tia subed er a kemeldilel a Hilton Gibbons, el ngelekel a mle Ebil Adelbai Ngedikes Tuelbang Gibbons, me a Florencio Gibbons, el oltobed er ngii a Ngiraked Robert Ngirebelkuu, Uong Techur Rengulbai, Keltngur a Techemeding Rechebei Udui, Adelbai Uchelsung Rdialul, Uerchuar Ramon Rechebei, me a Ngirametuker Milan Isaac, el mo er a rokui el dekauchad el chad er a keiukl me a desbedall me a Oreor el kmo a Hilton Gibbons a mlo smecher e a klechel a ngar er a morgue. Mla moterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a February 14, 2025, el Friday. E a kemeldilel ngka el ta er kid a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me a le uaisei e aki olengit me mkasbesubed el odam, el ochad, el ongalek, e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Oreor e ng ngar er ngii a Dilichad Judy Ngirmeriil me a rebebil er kau, Francisca Sengebau me a rengelekel, Dirrarur er a Clara Rechebei me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirngebedang el Debelbot, rengelekel a Ngiraului Rechebei, rengelekel a Reksid Ngiradebkar, Remeliik Uchelsechuas me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucherchuar Gibbons Kuartei, Ngesik Dirarisong Saito me a rengelekel, Diladelbai Lauri Kumangai me a rebebil er kau, Daina Delong me a rebebil er kau, Xavier Ngirameong me a rebebil er kau, Margaret G. Chin, Airai e ng ngar er ngii a rengelekel a mle Ebil er a Smengesong el Etumai Rengulbai, er a Dirrakeltaliabed er a Mengior Emesiochel me a rebebil er kau, rengelekel a Mengeriei Eungel, er a Ebil er a Techubel Elen Eungel, me a Mesungil Rem Isak me a rebebil er kau, rengelekel a Mengetib Franz er a Ngitechob Arsenio me a rebebil er kau, rengelekel a mle Uong Chelibosang Eungel er a Deborah Chelibosang, me a Speaker Helena Royce Arurang me a rebebil er kau, rengelekel a Omechelang Eungel er a Reagan Sidoi me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ilapsis Edeluchel Eungel er a Siomi Suzuki me a Simeon Edeluchel me a rebebil er kemiu, Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker me a rebebil er kau, Francisca Ngirebelkuu me a rebebil er kau, rengelekel a Remesia Bultedaob, rengelekel a mle Ebil er a Techubel Ngeruker Ringang, er a Julia Ringang me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ebil Adelbai Ngedikes Gibbons er a Dana Gibbons me a rebebil er kau, rengelekel a Tolilang Borja er a Antonio Borja me a rebebil er kau, Loyola Tuelbang me a rengelekel, Dilibedul Sabet Rivera me a rengelekel, rengelekel a Teriong Beouch er a Lio Ben me a Lio Adam me a rebebil er kemiu, rengelekel a Merei Ngiramengior, rengelekel a Ngisel Aios Asuma, Ngchesar e ng ngar er ngii a N. Eungel, Dirreou Orukei me a rengelekem, me a Humiko Kingsio me a rengelekem. Ngatpang e ng ngar er ngii a Mary Anderson Gibbons, a tokubets el subedel a Ngirametuker Milan Isaac, a mo er a rengelekel a Onguikl, me a rengelekel a mle Mad er a Kokok el Koichi Lemei, me a rengelekel a Hatsuichi Ngiromlei, Ngirametuker Milan Isaac a dirrek el mesubed er a rengelekel a Iar Talblok, me a dirrek el Song Talblok, me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom merael me mesulang. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedad el dimlak lobas a ngklir, e ak kmal aiamar e moutekangel el mei me dekaingeseu. Me a da kom kmal mesulang e di bo dekasoes er a mechesang el sils. Sain, Ngirametuker Milan Isaac. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel me a omengkad el blals er a Paul Star Oit Ngirutang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dib Angel Sali, Ulengchong Mario Gulibert, me a Adelbai Jackson Henry, me a Ruiutkiud a Sisuko Sali, el mo er a rechedemam el kmo a Paul Star Oit Ngirutang, a ngelekel a Regina Piong me a Mariano Temol Ngirutang, a mlo smecher er sel sandei el February 2, 2025, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a February 13, 2025, el ongeua el ureor, Thursday, el di mo er ngii er a Borja Funeral Home. Tia el mechesang a mo omuchel er a 9 el klok, 9 a.m., er a tutau el mo sueleb me a tedobech, 12:30 p.m., e a uriul er a isei e ng mo merael el mo er a beluu er a Ngaraard er a Chelab el mo medakl er a Ngurang. Me a Ngeaur a ki mesubed er kau el Ucherremasech Carlos Ramon, Dirremasech Selina Ramon, Natalia Faustino, Isechal Tatingal Alfred, me a Uchermengakl er a Ngerchulbeluu, Ucherkemul Nora Augusto, me a Dirkemul Clara Michael, Dirramalk Choko Petit, me a Orak Eliakual, Talobad Tongo Gates, Dirraiderbei Fermina Ngiraingas, Uodelchad Siana Mis, Ucheldikes Yonatus Mis, Ramona Ongalibang, Rose me a Maria Takisang, Regina Subris, Dirramadeliang Katarina Telei, Ngioi Clara Joseph, me a Benito Thomas, Mkasbesud e mei me dechelim er tia el kemeldilel a Paul Star Oit el ngelekel a Regina Piong me a Temol Ngirutang. Aki dirrek el mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward me a rengelekel a mle Dib Ngiracharbed Pedro, Viviana Termeteet, Melissa Joseph, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekel a Regina Piong Ngirutang. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a late President Eitaro Salii, rengelekel a Emiko Salii, rengelekel a Hiros Salii, rengelekel a Lucas Salii, rengelekel a Kebekol Alfonso, er a Dirramengiau Yoko me a Benedicta Kebekol, me a rengelekel a Remeliik Alfonso, er a Jesse Alfonso me a Karen Alfonso, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Hermana Abraham, Dirrasechesong Pascuana Tellei, me a Dirrauchul Elrois, Helen Ngiraidong, Margan me a Barbara Abraham, Arga Abraham, Elsie Asao, Eve Abraham, Rabin me a Rechiungel Abraham. Dirrek el sbedel a Ebil Inabo, Faith Swords, Helena Ngiraked, Leon Gulibert, Charity Gulibert, Melan Jane Pedro, Siringa Gulibert, Seth me a Isims Gulibert, Theofanes Isamu, Obad er a Ucheliou Elizabeth Isamu, Christian Isamu, Anselmo Isamu, Manuel Takami, Nurap Nicolas Santiago, Dominica Sanchez, Mahentia Ingais, Julita Renguul, Lydia Kumangai, Johnny Kesolei, Seloel me a Ngeribongel Alfred. Ki dirrek el mesubed er a Lorena Sakurai, Martha Oruk, Farah Amul, Susan Rodas, me a Castol Jesus, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebil Erachesa Mary Ann Delemel, Brenda Tarimel, Noria Manahane, Adamseb Jesus Setsuo, Jose Setsuo, Margaret me a Vera Setsuo, Welsias Ken Uehara, Grace Conti, Ratmols Theodosia Setsuo, David Moses, Arnold Asao, Abang Kiomasa, Camila Ngiraibuuch, me a Keila Abraham, mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Mariano Antonio me a rebebil er ngii, Jocelyn Gabriel, Pelesia Gabriel, Caldino Gabriel, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Yoriko Luis, er a Tina Basilio, me a Joshua Luis, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Renguluchel Isidoro Takisang, Ramona Ongalibang, Rosa me a Maria Takisang, me mei me dekaingeseu. E a Beliliou aki mesubed er kau el Edelach me a Obechad er a Tmiu Singeko el Keriil, Rengul Donald Haruo, Obaklechol Patros, Diltachab Carmen Kip, mei me ngosukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a Paul Star Oit Ngirutang. Osisiu el subed a mo er a Kerai Kamsek Chin, Dilbuked Christina Salii, Roberta Lou, me a Ucheu Bostor Remeliik, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki mesubed er kau el Sabina Termeteet, me a Ongetrui Joe Reklai, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ng betok a mechesang me aki mesubed er kid el dekauchad el chad, me di bo modengei el bo lak el sebechem el mei, e di dedak el ngerang lunguuch. Kom kmal mesulang, sain, Dib Angel Salii. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchelbelau me a Miduls er a kebliil er a Orakiblai er a Ngeaur el mesubed er a rechedemam er a Babeldaob me a Eouldaob er a kemeldilel a Paul Star Oit Ngirutang, el ngelekel a Temol Ngirutang me a Piong Gulibert, el ngelekel a mle Uchelbelau el Masao Gulibert. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a February 13 el ongeua el ureor, a kemeldiil a di ngar er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. E di ngar er ngii er a tutau el mo sueleb e tobed el mo melakl er a Ngurang er a beluu er a Ngaraard. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Eouldaob, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu, e desmesmechii ngka el ta er kid el merolang. A Ngerchelong er a kebliil er a Ureked, e aki mesubed er a Ngiraureked, mosubed er a rechedad er tilechang. Ngaraard er a kebliil er a Ibedechang, e aki mesubed er a Esebei er a Ibedechang, mosubed er a rechedad er tilechang. Keklau er a Kermong, e aki mesubed er a Klou el Ubak, mosubed er a rechedad er tilechang. A Ngiwal er a kebliil er a Iderbei, e aki mesubed er a Ngiraiderbei, mosubed er a rechedad er tilechang. A Melekeok er a kebliil er a Umerang, e aki mesubed er a Merolel a Rebong, mosubed er a rechedad er tilechang er tia el kemeldiil el mo er ngii er a morgue er a ongeua el ureor, February 13, 2025, e mei me dekaingeseu. Oikull, aki mesubed er a Ngiraitei, mosubed er a rechedad er tilechang, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil a Paul Star Oit Ngirutang. A Beliliou er a kebliil er a Uchelkumer, aki mesubed er a Ngirongor, mosubed er a rechedad er tilechang. A Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a mle Uchelbelau Show, me a rengelekel a Rosang, me a rengelekel a Edward, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchelbelau Ngelechel, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongino, me a rengelekel a Jesus Belibei, me a rengelekel a Antina Belibei, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ng di bdelul a kebliil me a telungalek a Ngeriangklir, me aki olengit me mkasbesubed e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Paul Star Oit Ngirutang, el ngelekel a Piong, el ngelekel a mle Uchelbelau Masao Gulibert. Me dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid, e lobengked er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, sain, Uchelbelau me a Miduls. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu me a Deraisau er a Cheked, me a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Iechad er a Odelom Risau Bausoch, me a Clarence Riderio Rengulbai, me a Delegate Richard Irei el mo er a rokui el chedemam er Oreor, me a Babeldaob me a Eouldaob el kmo a Paul Star Oit Ngirutang a mlo smecher er se er a February 2, 2025, e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday 13 el kebesengil el chad el buil, February 13, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 6:30 a tutau, e mo er a klou el ikelesia er a Katolik, e mo mengemeldiil er a Palau Palau Funeral Home el mo sueleb, 12 o'clock, e mo medakl er a Ngurang er a Ngaraard. Me a kot aki mesubed er a rengelekel a Maria Rechuld me er a Blorang Rechuld me a Elsie Kanai me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Recheked Sulial er a Ongelibel Stefanos me a rengelekel a Dilmers Ngirutang, er a Mina Ngirutang Riich, me a rengelekel a Ngiraiterong Ngirutang. Dirrek el sbedel a rengelekel a Fritz Ngirongor, a Glory Fritz, me a Wakasi Fritz, me a Allen Fritz, me a Leory Fritz, me a rengelekel a Jacinta Fritz, er a Rayvan, me a Bitelau el Uasisang. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Adelbeluu Alonso Tellei, er a Dirraledes Lucia Tiano, me a Aldrin Tellei, me a Paul Tellei, me a rengelekel a Augusta Paulus, er a Dwight Kolual, me a Halora Paulus Fakatou. Aki dirrek el kmal olengit er a Dirrariuch Martha Rechur, me le mei a Rechetaoch George Rechur, me a rebebil er ngii me lengesukemam. Dirrek el sbedel a rengelekel a Limasang Sisang, er a Sayoko Johnson, me a rengelekel a Mina Antonio, me a rengelekel a Sinako Naruo, me a rengelekel a Jani Noani Sisang. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirralulk Olkeriil er a Ilong Udui, me a rengelekel a Ilemelong. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngerudes Ngiraikelau, er a Sisinia Osima, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tkedeluk el Mongami, er a Dorin Ongelungel, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ngais Yamasaki. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Markub er a Douglas me a rebebil er ngii. Aki dirrek el olengit er a Ebil Misako Merep, me le mei a rengelekem er a Ruth Merep, me a rebebil er ngii me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tumakreng Merep el kirel tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mei kau me a rengelekem me lengesukemam. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Alberta Irei, me a rengelekel a Siang Yuzi, me a Brengs Ngirmeriil, me a rengelekel a Augusta Rengiil. Aki dirrek el kmal olengit er a Kiyoko Rengiil, me le mei a rengelekem er a Ernestine Rengiil, me a rebebil er ngii me lengesukemam. Dirrek el mo er a rengelekel a Ngeaol, e ng sbedel a ngelekel a Ngirur, er a Mangesenges, me a Tmatk, me a rengelekel a Idesiar. Tia el subed a dirrek el mo er a rengelekel a Chebas Resei, er a Iorang Siksei, me a rebebil er kau me mei mdekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiracheruang Yukiwong Otel, er a Priscilla Siangeldeb, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mekokir, me a rengelekel a Techur, me le mei me lengesukemam. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrainglai, er a Uchel Felix Minor, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ngiromisaol, me a rengelekel a Milad, me a rengelekel a Ngirokebai. Dirrek el mesubed er a Chebas Paul Ueki, me a Ebil er a Iungel Doctor Ulai Otobed, me a Ebil Chebas Batildes Ollaol, mosubed er a rebebil er kemiu me mei mdekaingeseu. Aki dirrek el kmal olengit er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Omerol Simer, me a Serenia Mamis, me le mei a rengelekiu me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed e kmal olengit er a rebek el chedemam er a telungalek, me a dekaukebliil er tia el kemeldilel a Paul Star Ochit Ngirutang, el mo er ngii er a Thursday, February 13, 2025, el mo er ngii er a Palau Funeral Home er a Irrai, me a bo lsobechiu e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el chelebuul. Sain a Adelbeluu Madraisau er a Cheked, Rubeang Hiromi Nabeyama, Iechad er a Odelom Risau Bausoch, Clarence Riderio Rengulbai, me a Delegate Richard Irei. Tia subed er a kemeldiil me a omengades el blals el oltobed er ngii a Ikerked er a Sears Tobias Kuchad, Ongeim Henry Yuri, Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Ongerung Kambes Kesolei, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ochit Ngirutang el ngelekel a ta er kid er a Temol Ngirutang a mlo smecher er sel Sunday, February 2, 2025, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Thursday, February 13, 2025, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. E mengemeldiil el mo sueleb e mo kemanget el olengull er a Ngurang er a Ngaraard. Me ngak el Ikerked er a Sears Tobias Kuchad, me a Ongeim Henry Yuri, a mesubed er tirka el beldukl a ngklir er eou el rengalek er a blai er a Sears er a Chol. Me ng sbedel a rengelekel a Rolmii Ochit Rdulaol, er a Basilia B. Montagui, me a rengelekel a Kerungil Bernardino, er a Sheila U. Guerrero, Ignacio Bernardino, me a rengelekel a Teresa Rdulaol, me a Lorali Ola Arlulk, me kasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kebor Ochit Bedal, er a Bkoi Beltau me a rengelekel, rengelekel a Sikitong Beltau, Wilhelm Bedal me a rengelekel a Liroth Wilhelm, rengelekel a Valentin Bedal, Merao Bedal me a rengelekel, rengelekel a Tmeleu Bedal, kasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Melengoes Techemang, er a Tasia K. Silas me a rengelekel, rengelekel a Kelau K. Singeru, Aileen Kuchad me a rengelekel, me a Rita Kuchad me a rengelekel, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ikerked er a Sears Yuri, a ki olturk er a delmam er a Kliu Yuri, me le mei a rengelekem er a Rufina Yuri, me a rebebil er ngii, me kim chelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Lucy Ngirangeang Nakamura, er a Jeannie N. Teriong, me a rengelekel er a Bronton Teriong, Dan Ngirangeang, Esther, Kimio, Ezra, Ray, me a Jeremy Nakamura, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Otoud Adelbai Umang, er a Ruth Asanuma, Ngirutang Adelbai Umang, me a Uchel Adelbai Umang, mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, mosubed er a rebebil er kau me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ileakl el sbedek ngak el Ngirarois Francis Kip me a Esebei er a Kmei Tobias Kuchad, a mo er a rebebil er kemam er a blai er a Rois el kmo a ngelekel a Temol Ngirutang er a Ochit Ngirutang a mo er ngii a kemeldilel er a Thursday, February 13, 2025, er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai, me aki olengit me tirke el mo sebechir el lemei, me dongelim er a rengelekel a Ngirutang er tia el chelebuul. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Ongerung Kambes Kesolei, el mo er a rebebil er kemam er a blai er a Ngedengol er a Ngardmau, me ak mesubed er a rengelekel a Ngetuai Ederkeroi, er a Korang Fisher me a rebebil er ngii, me a rengalek me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dengelei Belau me a rengelekel, mei me dechelim e dekaingeseu, me a rengelekel a Ngirmengang Dechosebek er a Kubari N. Elibosang, mosubed er a rechedam e mei me dechelim er tia el chelebuul. E ngak el Idolodaol Absalom Ngiraklang, a mesubed er tirka el bebil er kemam er a blai er a Uchelaol er a Imeliik, me ak mesubed er a rengelekel a Tasko Ngiraklang, er a Obak Klubil, Remel Angelina Tebei, kasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kedok Meluat, er a rengelekel a Fermina Meluat, rengelekel a Rengelchad Yosiwo, Jefferson Yosiwo, Jackson Besoi Yosiwo, me a Jacinto Yosiwo. Kasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Rechiungl, er a rengelekel a Mutok, Dirraibuuch Kabidor, me a rengelekel a Chieko, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Udui Likur, er a Uong Rios Eliot Udui, me a Odelchad Rios Modesta Yu Ngirasuei. Kasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Tkedam, er a Melachelbeluu Besechel Kiuluul, me a Ngioi Katsumi K. Erungel, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim. Me a rengelekel a Merei, er a Adelbai Uchelsung er Dialul, Dirremellong Victoria N. Kanai, Rolmii Merei, Hanai Metela, rengelekel a Udur Liuong er a Rios Ngotel, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang el rokui, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ikreked er a Sears Tobias Kuchad. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, Me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me ng diak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Mla mo taem el dongetmokl er a beluad me a klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 553 el kluk me a lechub e ng 43 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e sebechiu el email el mo er tir er a babaeldauwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A Trump buyout remains blocked. I'm Lisa Brady, Fox News. A federal judge just announcing that President Trump's deferred resignation program, federal employees will remain on hold for now while the judge considers a longer-term ruling. The White House says more than 65,000 federal workers accepted the deal that allows them to resign immediately and be paid through the fiscal year. Program is tied to a back to the office policy. A Thursday night deadline was initially set for individuals to decide, but that was put on hold for arguments today. Fox's Jared Halpern at the White House. The judge did not say when he expects to make a final decision. Democratic lawmakers rallying in front of the Social Security headquarters in Maryland. We have one simple message, which is Elon Musk, keep your hands off of our Social Security. Maryland Senator Chris Van Hollen after reports of Elon Musk's government efficiency workers scrutinizing more federal agencies. DOGE is taking a lot of incoming. They've been bombarded with lawsuits trying to stall their progress and handcuff their efforts to continue to expose the fraud and waste of Americans' taxpayers' dollars. A federal judge ruling over the weekend that DOGE cannot have access to the Treasury payment system out of concern that sensitive information could be disclosed. President Trump says these court rulings are crazy and that DOGE will not be deterred. Fox Business's Hillary Vaughn on Capitol Hill. President Trump has more tariffs on the way. He is set to announce a 25% tariff on all steel and aluminum imports into the U.S. Later on this week, we're also supposed to be hearing about reciprocal tariffs that are ahead. Any country who charges the U.S. will so also be charged. Fox's Jackie Heinrich at the White House. The president has also said actions taken by Canada and Mexico so far to stave off tariffs aren't good enough. Stocks finish higher, the Dow up 166 at the bell. America's listening to Fox News. Hamas and Israel are blaming each other for putting a ceasefire at risk. Hamas spokesman Abu Obeida says their enemy, Israel, has violated the agreement, including delaying the return of displaced Palestinians to northern Gaza. He also says there's been gunfire and humanitarian aid hasn't been allowed in enough. So the release of hostages, he said, that is planned for this weekend is now postponed. 33 hostages were supposed to be released in the 6-week ceasefire deal agreed to last month. So far, 21 have been, including three men released Saturday who were emaciated. A new Hamas statement now accuses the Trump administration of wanting to permanently displace Palestinians. President Trump told Fox News anchor Bret Baier under his plan to redevelop and own the Gaza Strip, Palestinians would not have the right to return to the area. Fox's Jessica Rosenthal. Israel's defense minister says Hamas delaying a hostage release will violate the ceasefire. Vice President J.D. Vance attending a summit on artificial intelligence, where Europe is expected to argue for tighter AI oversight, while Vance is expected to argue for a more open approach based on innovation. He's making his debut on the world stage as vice president. The AI summit has brought in world leaders, leading tech executives, and other interested parties. Discussions are expected to focus on artificial intelligence's impact on global security, the economy, and government. Part of the conversation will be about data protection for users of the Chinese AI app, DeepSeek. President Trump has said he wants the U.S. to be the world capital of artificial intelligence, and experts suggest this is a critical time in the competition between the United States and China. Fox's Mike Emanuel. The French president appealing for business at the summit by contrasting his country's push for more electric energy to address AI energy needs with the Trump mantra of drill, baby, drill. Recapping Wall Street, a partial rebound after Friday's sell-off, the Dow up 167, the Nasdaq up 190 points. I'm Lisa Brady, Fox News.